Omo hai borokno nung hamjaknani ta thangdi je borokno nung saijong simi hamjaknani nango. Omo hai borokno nung poito khlainani ta thangdi je borokno nung jur khlaiye jora sanani nango. Halok je propano khorokjani muchungtui wngui manya. Khorokno ni bwkhao hamjakmungni feelings gărui hinkhe kaisa halok wngui manya. Aboni bagui hamjaknai borokno jur khlaiye jora sanani nangya. Kubui hamjakmano sininani machine ni samung nangya. Tamokhe bini tomung baino nung bujiwi mannai bonono bwsuk hamjak. Je borokno nung request khlaiye jora sanani nango bini thani kubui hamjakma gărui. Je borokno care khlaiya bini bwkhao hamjaknani feelings gărui. Hamjakya borokno nung nini kotor hamjakmungni value bujirui kalangdi. Phiaba hamjakya borokni bagui bini sei wngmani loino ta swrungdi. Hamjakya borokno omo haike se tomung swlaijagui phunuknani nango. Salja bonono afsos ma khlainani tui. Butua haike keboni bagui nung sakno tekto tarudi. Tamni hinba buma buphaachungno keboni sei wngna bagui o swngcharo tubuya. O swngcharo achai phaiye kechen keboni ta wngdi. Nungni life no success khlainani bagui chaitokdi. Success wngmani ulo joto borokno borom ma khlainai. Je borokno skango hamjakya tongnai bo afro afsos ma khlainai. Jefro nungni samung bai success wngui phunugo. Thangnai borokno nung thangnani redi. Jor khlai keboni hamjakmungno mannani ta muchungdi. Tamni hinba jor khlai hamjakmani kubui hamjakma manui manya. Borok rok hamjakmani wo kwbangma mistake khlai tongo. Abongkha je hamjakma borokno manya hinui saimantati phano bono mangno rwktharo bono mangno important o. Sak soiti tei sak soina loino swrungdi. Tamni hinba sak soine borok bo success bo wngui mano. Tai kaisa langmani kubui kok wngkha nung kebono phatcha poito ta khlaidi. Nung kebono phatcha khe nini hinui ta wansukdi. Naidi poito khlaijaknai borokno salja nini poito subai kalangdui mano. Langmao kwbangma borokno hamjago hinui sawi mano. Phiaba thuyasakni logisong wngmani joto borok manya. Bukhuk bai kok rwnani klaino phiaba kokno naraknani belaino kutu. Hamjakdi omo hai borokno je borok nung kapkhe kabu nung mwnui khe mwnui. Da Kokborok Disclosure YouTube channel no teinai ang Andrew Deborma hake bayap song tinini bagui asukno norok tinini okok thairok no khnawi bahai nangjakha eba bahai wngjakha bo comment khlaiwi sadi. Tai norok jajagui tongkhangke like ti share bo khlai rudi. Tai je ani channel o katal phainai rok norok ani channel no bo subscribe khlaina di. Bwskango ang norok ni bagui tebo video tubunani bagui chaitoknai. Hake norok jotono kaham kwrwngno tongdi. Hambai.